Lalampan sè saterrossèpon èngghi ka'dinto acara inti ceramah agama dalam rangka Walimatul Urs Ananda Hasanatul Jannah dan Nur Ahmad Jailani. Sè dâlem hal ka'dinto bhâdhi èsampèyaghi sareng salèrana sè molja Kyai Haji Sudarisman, sè rabuèpon dâri Kabupaten Sumenep. Dâ' ka salèrana sè molja Kyai Haji Sudarisman, bhâdhân kaulâ ngatorè. Namong sabellunèpon, bhâdhân kaulâ mènangka patèntèng lampa nyo'on sapora manabi bâdâ kalimat otabâ okara sè lopot. Dâri bhâdhân kaulâ, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala khairid da'i ilan najati wal falah, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad al-hadi ila thariqin najah, wa ala alihi wa sahbihi alladhina la yakhafuna haddar rimahi was silah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala rasuluhul akram wa habibuhul a'zam sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Al-hadis, amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para ru-ghuru ngajhi, para asatid, sè bhâdhân kaulâ ta' kobâsa nyebbhut asma'èpon tong-persèttongnga, namun tidak mengurangi rasa hormat tor rasa ta'dhim bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Akhassul khusus Sohibul Bait, salèra'èpon sè molja Bapa' Haris, sakaluwarga sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. aparatur pemerintah, utamanya Bapak Kepala Desa sareng sadhâjâ jajaran perangkat-perangkatèpon sè bâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Ta' loppa jhughân keluarga besar bhisan Bapak Supandi sè bâdhân kaulâ amolja'aghi tor bâdhân kaulâ hormati. Hadirin wal hadirat, bapak-bapak, èbhu-èbhu, ka'-kaka', lè'-alè', tor ca-kanca sè senasib saagama sè bâdhân kaulâ hormati. Alhamdulillah, arassa sanget pantes sakalè bâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ mènangka kabulâèpon Allah, bilamana mabânnya' mojhi tor asokkor dâ' ajunanèpon Allah atas sadhâjâ limpahan rahmat, taufik beserta hidayaèpon. Malem mangkèn, bâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa bertatap muka, bermujalasa di tempat yang insyaallah sangat barokah dalam rangka tasyakkuran walimatun nikah antara Ananda Nur Ahmad Jailani sareng Hasanatul Jannah. Moghâ-moghâ shalawat serta salam yang telah kita baca bersama senantiasa selalu mengalir deras ke haribaan junjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhekta bâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dhâri alam sè petteng nojjhu dâ' ka alam sè tèra', tantoèpon kalabân bâdâna ad-dinul Islam. Para rabu, para ajunan, tan-tarètan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, alhamdulillah, malem samangkèn Bapak Haris sakaluwarga ampon ngalastarèyaghi kawâjibhânèpon sabâgâi rèng seppo duwâ', èngghi ka'dinto malakè'è ana' atau mabinè'è ana' ketika dâpa' ka bâktona akabin. Ajunan sadhâjâ para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, kabin parkabinan ka'dinto para rabu ibâdâ sè sanget kona. Jauh sebelum sholat diperintahkan bân Allah, kabin ka'dinto ampon bâdâ lambâ'. Pasèra? Abina Adam alaihissalam wa ummina Hawa. Nabi Adam sareng Siti Hawa lambâ' è sowarghâ ampon malaksanakan parkawinan. Nabi Adam para rabu ketika onèng sadhâjâ fungsina bhâdhân panèka. Soca ngoladhi, kopèng mendengarkan, lèsan abu-dhâbu, tanang bergerak. Kabbhi Nabi Adam panèka onèng, soko kaangghuy ajhâlân, tanang akon-lakon. Onèng sadhâjâ fungsina bhâdhân Nabi Adam. Sèttong Nabi Adam ka'dinto sè ta' ngartè para rabu. Apa cèr-nocèr kadhibi' rèya ca'èpon Nabi Adam. Nèka Nabi Adam ghi' ta' maksod ka fungsi ka'dinto. Akhèrra Nabi Adam akartek, "Dhu, jhâ' sènga' bâdâ bâbinè', yâ. Arèya tadâ' kancana engko'," ca'èpon Nabi Adam, seppè' bâdâ è sowarghâ. Dhâddhi Nabi Adam akhèrra para rabu èpareddhep bân Allah, èpanyeddhâ, akhèrra èpotthèk neng è roso' sè kacèr, diciptakanlah Siti Hawa. Ketika mella' Nabbhi Adam, dhu ma' bâdâ ongghu orèng binè' raddhin bâdâ è adâ'ân. Akhèrra, Nabbhi Adam langsung mau menyentuh ngèdhinga Siti Hawa. Allah adhâbu, "Adam, antos ghâllu, Adam, bâ'na jhâ' laso ngèdhing ka Hawa, kodhu bâ'na majâr mas kabin ghâllu, Adam." Atanya Nabbhi Adam, "Wa ma mahruha ya Rabb? Ponapa mas kabinna abdhina, Ghustè, kaangghuy majâr dâ' ka Siti Hawa ka'dinto, napa mas kabinna?" Allah adhâbu, "Mahruha an tusalliya ala Muhammadin alfa marrah." Mas kabinna bâ'na, Adam, maca shalawat ka Nabbhi Muhammad bânnya'na 1000 kalè. Ka'dinto para rabu, Kanjeng Nabi Muhammad belum dilahirkan, tapè Nabi Adam ka'dinto ampon majâr mas kabin kalabân maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan para rabu ka'dinto, dhâri Nabi Adam pernikahan ka'dinto sareng Siti Hawa, rèng binè' ka'dinto diciptakan dhâri tulang rusuk yang kiri. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan sangat tidak layak dan tidak pantas nalèkana rèng binè' ka'dinto sala sakonè' pas ètampèr bân sè lakè'. Anapa? Ghârowa bânnè terbhâng, bânnè ghendhâng para rabu. Jhâ' pas pathar-centhar. Anapa ma' ta' ollè pokol rèng binè' panèka? Karena dia adalah tulang rusuk kita yang hilang, sè potong para rabu ka'dinto èdhâddhiyâghi judhu bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto. Mangkana, Pa'-bapa', ghep-ghegghep sambi. Napa potong pa' kalè sè panjhennengngan, napa potong du kalè nèka? Mon pa' kalè berarti binèna pa' empa' nèka, ghi. Dhâddhi panèka. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ka'dinto para rabu dalam pankona perkawinan ka'dinto para rabu. Akhèrra Nabi Adam senneng è sowarghâ wa'-duwâ'ân, tennang è sowarghâ para rabu. Napa yang menjadikan Nabi Adam ka'dinto para rabu ètondhung bân Allah dhâri sowarghâ? Gara-gara Nabi Adam ka'dinto alanggar larangan yang telah dilarang bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. È bâkto ka'dinto, Iblis aghudhâ'â ta' bisa maso' ka sowarghâ. Iblis panèka mènta bhântowan ka olar. È bâkto panèka bâdâ olar lakar biyasa kalowar maso' sowarghâ para rabu, maso' ka sowarghâ, kalowar. Akhèrra, è lowar sowarghâ panèka, Iblis mènta tolong ka olar. "Lar, lar." "Apa, Blis, Blis?" "Ko' mènta'a tolong, Lar, maso'a ka dâlem ka sowarghâ, engko' terro maso'a aghudhâ'â Nabi Adam." "Oh iyâ, bârâmma carana, Blis?" "Ayo bâ'na anganga colo'na, engko' maso'a ka dâlem colo'na bâ'na." "Oh iyâ, siap." Akhèrra olar anganga para rabu, pas akhèrra Iblis maso' ka dâlem colo'na olar. Pas maso' ka sowarghâ, èpalowa bân olar panèka. Akhèrra olar ka'dinto para rabu èlaknat bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, sokona èpakèrcet bân Allah gara-gara masukses Iblis ka'dinto sè aghudhâ Nabi Adam, èlaknat pas tadâ' sokona olar para rabu. Awalla olar nèka lanjhâng sokona. Karna anèka abhânto Iblis, saèngghâna Nabi Adam sukses èghudhâ bân Iblis, olar èpakèrcet sokona pas ajhâlân kalabân merayap kalabân dâdâna para rabu. Dhâddhi olar nèka sala satu kèban sè ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad wajib èpatè'è. Dan dalam aturan fikih, hukum menjual ular ka'dinto haram, ta' ollè. Mangkana kaulâ bi' ajunan kadhâng enneng olar kobra, olar sabâ pas èjhuwâl. Èngghi dhâ'âr obângnga olar ghânèka ma' alet-bulet para rabu. Dhâddhi panèka ta' ollè. Dhâddhi olar akhèrra èlaknat bân Allah, tadâ' sokona. Èghudhâ Nabi Adam bân Iblis, akhèrra sukses para rabu, sampè' panèka Sitti Hawa kaadâ' sè adhâ'âr buwâ khuldi ka'dinto sè èlarang bân Allah, pasanan baru Nabi Adam. Kantos samangkèn para rabu, dhâddhi kaca kebbhâng, poto Adam ka'dinto seorang laki-laki, seorang suami ka'dinto rela menghalalkan segala macam cara, kèng polana ta' kowat kaghudhâ'ânna orèng binè'. Ta' mengnga', anapa? Nabi Adam lambâ' melakukan maksiat. melakukan kesalahan dâ' ajunanèpon Allah gara-gara fitnahnya sang perempuan, para rabu. È compo' dân kaulâ, ka'dinto bâdâ tatangghâ sukses, alako, penghasilannya 500.000 saarè. Bâdâ sè 1 juta. Tatangghâ sè ta' sukses, masya Allah. Binèna pas acolcol, para rabu, ngoca' ka sè lakè', "Mas, bâ'na bilâ ghellem sukses, Mas? Tèngghu, wa, tatangghâ sabellâ 500 saarè, bâdâ sè 1 juta. Bâ'na bilâ ghellem soghi? Man pèra' bisnissa bâ'na bisnis jeruk, pèra' jeruk kong malolo, Mas. Man bâ'na pèra' bisnissa, bisnis aghâbây pabrik tè, ta' kèra soghi-soghi, Mas, tèdung malolo. Coba, wah, bâ'na mella ta' kellar alako nyeppè neng asta tandur. Coba atangè asta tandur, mènta nomer pa-angkana mè' pas kalowar, Mas." Akhèrra para rabu, sè lakè' atangè neng asta tandur, sakar sè anyama soca ka'dinto bhirè mèra para rabu. Bânnè mènta kasalameddhân dhunnya akhèrat, tapè mènta nomer pa-angkana para rabu. Anèka kèng polana ta' kowat kaghudhâ'ânna orèng binè', rèng binè' nga' nèka lakar, Pa'. Oh, mon bâdâ pèssè sayangnga ampon. Ampon. Bilâ tadâ' obâng para rabu ampon lècca' rèng binè' nèka. Ada uang, abang disayang, tidak ada uang, abang ditendang para rabu. Anèka. Dhâddhi sènga' pengumuman para kaum wanita, panjhennengngan bu ibu jhâ' sè-pèssèyan, Bu. Ongghuwân nèka. Dhâddhi pacinta ka sè lakè', pasenneng ka sè lakè', dhâddhi rèng binè' kodhu dhâddhi orèng binè' soleha, ta' ollè lebur nyakè'è ka sè lakè'. Ka'dinto pengumuman, baik pangantan anyar ataupun pangantan laju para rabu, saèngghâna kaulâ bi' ajunan dhâddhi orèng binè' sè lebur ngormat ka lakèna. Anapa? Karena kehidupan seorang istri di bawah naungan suami adalah raja lakèna panjhennengngan ka'dinto. Dhâddhi harus menghormati ka sè lakè', jhâ' ngal-bângal ka lakèna. Rèng binè' mon terro maso'a ka sowarghâ kalabân salamet, maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' rat-malarat, lakonè solat pateppa' bâktona, apowasa è bulân Ramadan, pas ato'at ka lakèna, silahkan maso'a ka sowarghâ, ka'dimma'a bhâi pintu yang Anda bhâkal maso'è ka'dinto para rabu. Dhâddhi mèla dhâri panèka, rèng binè' sakeccap nyakè'è ka lakèna, pas sè lakè' ka'dinto dhuka para rabu, maka wajib rèng binè' ka'dinto bhâkal maso' naraka para rabu. Pas ta' nyapora sè lakè', naraka. Saèngghâna sè lakè' pas ngoca', "Engko' ta' ridho." Mon pas bâdâ rèng binè' matè, ternyata sè lakè' ta' nyapora, "Engko' ta' èhlas, engko' ta' nyapora ka bâ'na." Nalèkana orèng binè' ka'dinto para rabu ta' èsapora lakèna pas meninggal dunia, ka'dinto langsung maso' ka naraka. Tadâ' carètana orèng lakè' meninggal dunia, pas sampèyan, Bu, sebagai seorang istri, pas ngoca' ka sè lakè', "Mas, engko' ta' ridho ka bâ'na, engko' peggel ka bâ'na selama-lamanya, engko' bentu ka bâ'na." Pas sè lakè' maso'a naraka? Belum tentu, Bu. Belum tentu. Mon sè lakè' solatta mapan, ibadana mapan, powasana mapan, sadhâjâ kabaikanna mapan, pagghun maso' ka sowarghâ. Tapè, mon orèng binè' matè, pas ta' èsapora bân lakèna, pabânnya' solatta rèng binè', pabânnya' powasana rèng binè', pabânnya' zakat bân sadhâkana rèng binè', sadhâjâna ka'dinto matè kandhin ta' èsapora bân lakèna, langsung maso' naraka. Mangkana, Bu, dhâggi' sampèyan palèmanna pangajiân, ngoca' ka sè lakè', "Ka', engko' dhâggi' mon matè kaadâ', bâ'na kodhu ridho ka sèngko', yâ, Ka'. Bâ'na kodhu nyapora ka sèngko', Ka'. Bâ'na ta' ollè peggel ka sèngko', ta' ollè dhuka ka sèngko', Ka', sopajâ sèngko' dhâddhi orèng binè' sowarghâ." Insyaallah lakèna sampèyan ngoca' lè-lèrè, Bu, "Iyâ la, Lè', bâ'na la matèya bilâ'â bhâi la tè-matè, Lè'. Engko' pagghun ridho, Lè'. Jhâ' kobâtèr, engko' nyapora ka bâ'na. Sabellunna èbhendhem bâ'na engko' la abinè polè, Lè'." Anèka para rabu. Dhâddhi sènga' rèng binè' ta' ollè nyakè'è ka lakèna. Sayyidatuna Fatimah. Ka'dinto è sèttong bâkto para rabu, molar Sayyidatuna Fatimah. Rasulullah malebbet. "Fatimah, arapa bâ'na Fatimah ma' nangès?" "Dhu, Abah." "Ya Rasul, abdhina malemma aghâjâ' sareng raka abdhina, sampè' kalabân sèttong kalimat sè kalowar dhâri lèsan abdhina, Abah, saèngghâna manyebabkan raka abdhina duka peggel ka abdhina. Pas abdhina asapora dâ' ka tang lakè, Abah, sampè' abdhina alènglèng èdhiyânna lakè abdhina 72 kalè abdhina nyo'on sapora ka lakè abdhina. Akhèrra lakè abdhina pas adhâbu ridho, "Iyâ, Fatimah, engko' ridho ka bâ'na, engko' nyapora ka bâ'na," ca'èpon Sayyidina Ali para rabu. È bâkto carèta ka'dinto dihaturkan kepada Rasulullah, Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu, "Ya binti, walladzi ba'atsani bil haqqi nabiyyan, innaki law mutti qabla an tardha Aliyan lam usalli alaik." Ya binti, he Fatimah, ana' binè' sèngko', demi Allah, demi Dzat sè la nyata-nyata Allah ngotos ka sèngko', engko' èpadhâddhi nabi bân Allah, Fatimah, innaki law mutti qabla an tardha Aliyan lam usalli alaik. Seandainya bâ'na matè, Fatimah, sabellunna Ali ridho ka bâ'na, seandainya bâ'na matè, Fatimah, sabellunna bâ'na èsapora bân Ali, sompana sèngko', Fatimah, lam usalli alaik, maka sèngko' ta' kèra nyolattaghi dâ' ka bâ'na, Fatimah. Bu, Ibu, Sayyidah Fatimah, pottrana Rasulullah, palèng moljâna orèng binè', palèng bhâghussa orèng binè', palèng soccèna orèng binè', ma' èjhujhuluki orèng sè palèng soccè karna molaè odi' ta' pernah haid para rabu, saèngghâna sèdhâ meninggal dunia, pas ta' èsapora bân rakana, sompana Kanjeng Nabi Muhammad, Fatimah, bâ'na ta' kèra èsolattaghi bân sèngko'. Napa polè pèra' Fatimah gheddughân para rabu. Pas ngal-mabângala ka lakèna. Mèla dhâri panèka ngèrèng lakè binè ka'dinto kadhi ponapa sè padâ ngartè para rabu. Artèna sopajâ serra' kaulâ bi' ajunan dhâddhi jhudhu sampè' èkabhântal matè. Langkong-langkong rèng lakè' ngèrèng bertakwa kepada Allah. Tako'a ka rèng binè' è dhâlem rèng binè' ka'dinto bertakwa kepada Allah. Karna ajunan para kaum laki-laki ngambil rèng binè' ka'dinto kalabân amanat Allah, èbân èpahalal kalabân kalimat-kalimat Allah. Takwalah kepada Allah, karena sebaik-baik jalan adalah takwa nanti dâ' ka alam akhirat nalèkana kaulâ bi' ajunan nyabis dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paghi' para rabu, bâdâ orèng lakè binè' èpapolong è sowarghâ sareng bângaseppona, sareng na' potona para rabu. Anapa? Karena mereka berbekal takwa dâ' ajunanèpon Allah. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan para rabu, sè lakè binè jhudhu paghi' bisa tembus ka sowarghâ, mon padâ takwa ka Allah, bângaseppo kita na' poto dâ' bâbâghi bhâkal èpapolong neng è sowarghâna Allah. Namun ketika orang-orang yang tidak bertakwa kepada Allah, nalèkana nangalè orèng-orèng sè pon bâdâ è sowarghâ neng-sennengngan dengan bekal takwanya, orèng sè ta' asango takwa ka'dinto akan merasakan penyesalan nanti di alam akhirat. Dhâbuna ba'dul ulama è dhâlem sèttong syairèpon, "Idza anta lam tarhal bizadin minat tuqa, wa laqaita ba'dal mauti man qad tazawwada, nadimta ala alla takuna kamitslihi, wa annaka lam tursid kama kana arsada." Idza anta lam tarhal bizadin minat tuqa, apabila engkau nanti berangkat nyabis ka Allah, dâpa' ka alam kobhur aolo dâjâ mèrèng bârâ', ampon ètambheni tana, kemudian kita dibangkitkan lagi nojjhu ka alam akhirat para rabu, sementara kita tidak pernah berbekal takwa dâ' ajunanèpon Allah. Wa laqaita ba'dal mauti man qad tazawwada. Maka akan engkau menemui orang-orang sè bânnya' sakona paghi' è alam akhirat, bekkalla sè cokop nojjhu ka alam akhirat, temmonè neng-sennengngan è sowarghâna Allah, bân binè-binèna, bân pottra-pottrana, bân bângaseppo-bângaseppona, ca'èpon ulama. Napa yang akan terjadi kepada orang-orang yang tidak pernah nyango bekal takwa ka Allah? Nadimta ala alla takuna kamitslihi. maka engkau akan menyesal yang luar biasa, kasta sè tadâ' padâ. Anapa? Karena engkau tidak sama dengan mereka. Wa annaka lam tursid, saongghuna bâ'na tidak pernah mempersiapkan bekal dirinya nyabisa ka Allah. Kama kana arsada, sebagaimana mereka telah berbekal takwa dâ' ajunanèpon Allah. Maka dâri ka'dinto para rabu ngèrèng, kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ka'dinto takwa ka Allah. Modalla orèng salamet è dhunnya bân salamet è alam akhèrat ta' nya'-bânnya', sèttong pèra' takwa ka Allah. Kaulâ bi' ajunan mon pon takwa ka Allah, selesai hidup kita, maka kaulâ bi' ajunan dhâddhi orèng sè salamet è dhunnya bân salamet è alam akhèrat. Kaulâ bi' ajunan para rabu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah satu jalan yang akan mendapatkan nilai tambahan baik bagi dhâbuna Imam Syafi'i. È dâlem sèttong dhâbuna Imam Syafi'i adalah tamba sè palèng bhâghus bagi è alam akhèrat adalah takwa dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong kita manabi bertakwa kepada Allah harus èdhâsarè kalabân èlmo, tantona èlmo aghâma. Aponapa? Karna patako'na orèng sè budhu ka'dinto kalèrowan, tako'na orèng sè tadâ' èlmona rosagghâ bân bhendherrâ abânnya'an rosagghâ para rabu. Dhâddhi, kaulâ bi' ajunan ahajjiyâ kodhu onèng èlmona, apowasa'a kodhu onèng èlmona, asoladhâ kodhu onèng èlmona. Nalèkana tadâ' èlmona, rosak ta' ètemmo karowanna. Lambâ' bâdâ orèng budhu ngoca', "Dhu, ca'na sapa ra orèng ontong è dhunnya, ontong è alam akhèrat kalabân èlmo, mon ca'na engko' enjâ' kalabân pèssè," ca'èpon. "La papartajâ sèngko', orèng jârèya tekka' bânnya' èlmona, mon ta' andi' pèssè, anganga, ènga' angghu' ta' èpècè'," ca'èpon. "Yâ, dhu-budhu macem engko'. Tapè engko' bânnya' pèssèna, dâpa' engko' ka Mekka. Sè ta' andi' èlmo, ta' dâpa' ka Mekka." Tapè para rabu, ca'èpon kancana orèng nèka sè songar, dâpa' ka Mekka ibâdâna salsal ta' ètemmo karowanna karna tadâ' èlmona. Dâ-bâdâna dâpa' ka kottha Mekka, pèra' entar mengnga'-mengnga' pèra'. Pas ngoca', ternyata, dhu, ta' soro mara orèng dâri Indonesia, dâri Singapura, dâri Afghanistan, dâri Turki berbondong-bondong ka Mekka. Ternyata è Mekka yâ lebur. Dhu, ma' ta' lebura mara, cè' sennengnga è Mekka, bân tèra' polè. Dhu, ma' ta' tèra'a, jhâ' akina ko sè rajâ, ca'èpon para rabu. Ka'bah èrèken aki. Fuh, ghendheng marana ghânèka para rabu. Bârâmma carana ngecas jârèya? Mon takèr akina jârèya rajâ, ca'èpon para rabu. Saamponna palèman dâri Mekka para rabu, ka'dinto orèng ka'dinto asolat è Mekka kan mengitari Ka'bah. Sè dâri tèmor addhep dâ' bârâ', sè bârâ' addhep ka tèmor, sè dâjâ addhep ka lao', sè lao' addhep ka dâjâ. Èlèng-lèngè para rabu. Saamponna palèman orèng ka'dinto ka Madhurâ para rabu, ngampar sajâdâ asolat pas èampar addhep dâ' tèmor para rabu. Ètanya'aghi bân pottrana, "Pa', ma' pas addhep dâ' tèmor, bârâmma carètana, Pa'?" "Siyah, rèng dinna' sè bânnya' caca pèra', Cong. Madhurâ sè caca malolo rè pèra'. È Mekka rè bibas. Saromban, bâdâ sè dâ' tèmor, bâdâ addhep dâ' bârâ', bâdâ dâ' dâjâ, bâdâ dâ' lao'. Engko' molaè satèya bâdâ dinna', Cong, jhâ' aro-aro, addhep bâdâ mabâi la, la ca'na sèngko'," ca'èpon para rabu. Anèka orèng mon tadâ' èlmona, salsal para rabu, aibâdâ'â ka'dinto rosak ibâdâna. Dhâddhi mangka dâri panèka, kita mon bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala harus èbekali kalabân èlmo, tantona èlmo aghâma, agar supaya takwa kita lerres-lerres takwa dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa para rabu, kita akaluwarga, lakè binè, ma' harus bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ kaulâ bi' ajunan saamponna nyabis para rabu dâ' ajunanèpon Allah, kaulâ bi' ajunan ta' kasta kalabân amal sè èbhâkta bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Karna kaulâ bi' ajunan para rabu sadhâjâna ka'dinto bhâkal nyabis ka Allah. Kaulâ bi' ajunan ka'dinto sadhâjâna bhâkal palèman abâli polè ka Allah. Mè' bâdâ panèka sè ngodâ ngoca', "Mon kaulâ ta' kèra matè ghi' ngodâ, Kèyaè." Ka'dinto manabi sè omor 62 taon karè satellasan ampon sè ngerroghâ, jangan dikira para rabu karna ajhâl ta' ajhânjhi, bâdâ kadhâng hat-sehat matè. Kaulâ andi' tatangghâ para rabu teppa' rasarana virus korothong. Ka'dinto panyakèddhâ satengnga arè pèra' abâto'. abâto' sakalèyan, abâto' du kalè, tello kalè abâto', pa' kalè loppaè sè abâto'a, akhèrra matè para rabu. Jhâ' sè nga'-enga' sè abâto'a, ta' kèra matè, bhunten. Tatangghâna kaulâ atanya ka kaulâ, "Arapa tè jârowa ma' matè?" "Jârowa kan matè polana ta' bisa abâto'," ca'èpon kaulâ. Jhâ' sènga' bisa abâto' ta' matè para rabu. Mangkana, pong-pong kaulâ bi' ajunan ghi' to'-bâto'an ghi' lancar, ngèrèng abâ' bhâktèna dâ' ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. 2 hari yang lalu para rabu, kaulâ alalabât rèng seppona kanca ka'dinto sobung omor. Masya Allah, nèka sehat. Tidak pernah terjangkit penyakit sama sekalipun. Adâ' ta' pernah sakè'. Ka'dinto para rabu, pèra' entar kol 12 sèyang, entar norap para rabu, norap jhâghungnga bân kacangnga. Lastarè norap, ka'dinto pas tang-ghântangan neng è bârungnga para rabu, akhèrra pas ka'dinto èsapa bân tatangghâna sè palèmana, "Man, palèmana kaadâ' kaulâ?" Akhèrra ta' nyaot, "Oh, mungkin nyeddhâ," ca'èpon. Abhântal ka tanangnga. Dhâggi' kaulâ abâliyâ polè, Man, satengnga 4. Satengnga 4 abâli pagghun ta' ngèdhing para rabu. Bâh, lastarè adhuhur, Man. Pa' ghi' ta' jâgâ. Entarè para rabu ta' aghuli pagghun. Èngala'aghi kaju èsowèr, ta' aghuli pagghun. Dhu, sènga' la matè rèya. Tako' sè negghu'â. Anapa? Tako' èsangghu pembunuhan para rabu. Èdulit-dulit pagghun ta' bisa. Ngangghuy kaju, èkabâlâ ka rajina. Coba paman tèngghu. Bilâ entarè para rabu ternyata asarèn lanjhâng para rabu. Talambâs ka'dinto. Jhâ' sènga' ta' talambâs ngèdhing para rabu. Dhâddhi mèla dhâri panèka ajhâl ka'dinto. Kaulâ bi' ajunan ta' kodhuna sakè' para rabu. Kadhâng hat-sehat kaulâ bi' ajunan ka'dinto meninggal dunia. Maka dhâri panèka kaulâ bi' ajunan sè noro' arèsan karè ngantos lotri, ngantos giliran, mon lagghuna kalowar kol 9, kaulâ bi' ajunan mastè ta' kèra, kaulâ bi' ajunan ta' kèra maju, ta' kèra mundur, mastè apèsa bân sè èkalebur. Bilâ ajhâl ampon dâpa', mastèna ta' kennèng tola', ta' bisa maju, ta' bisa mundur. Apèsa bân sè èkalebur, ya Nabi, salam. Lanjhâng omor tadâ' ghunana, lamon ta' bhâghus lakona. Bâli' rajâ rèsikona. Bhâkal abit è narakana, ya Nabi. Dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ para rabu ta' bhâkal dhâddhi cangghâna alam. Dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ta' kèra dhâddhi cangghâna dhunnya. Sakejjhâ' aghi' kaulâ bi' ajunan bhâkal palèman abâli polè ka Allah. "Lau kanatid dunya tadumu liwahidin, lakana Muhammadun fiha mukhallada." Andai kata dhunnya panèka kekal kepada seseorang, maka yaktèna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad lebbi berhak kekal neng è alam dhunnya. Kanjeng Nabi kakasèna Allah, tapè ghi' èpondhut bân Allah. Napa-napa polè kaulâ bi' ajunan para rabu. Mangka dhâri panèka, ngèrèng kaulâ bi' ajunan taqwana ka Allah. Odi' è alam dhunnya para rabu kaulâ bi' ajunan ta' ngèbâ napa. Kaulâ bi' ajunan kadhâng ètètèbè dhunnya bân Allah. Sombong pas lebur dhâddhi mosona Allah. Ta' ollè para rabu sombong. Anapa? Karna kaulâ bi' ajunan bân Allah diciptakan dhâri tana, dhâri cellot kaulâ bi' ajunan napa sè èkasombonga? "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dhâri tana kita diciptakan bân Allah, kaulâ bi' ajunan ka dhâlem tana bhâkal abâli polè, dhâlem ambhâlân sè laèn bhâkal èangka' polè èpakalowar dhâri tana, kaulâ bi' ajunan dhâri cellot. Dhâbuna Sayyidina Ali karramallahu wajhah, beliau adhâbuwâghi, "An-nasu min jihatit timsali akfa'u, abuhum Adamu wa ummuhum Hawwa'u. Fa iyakun fi aslihim syarafun yufakhiruna bihi fattinu wal ma'u." Ca'èpon Sayyidina Ali, manossa panèka dhâri segi ciptaannya, bentuknya panèka sama. Abuhum Adamu, bapa'na kita Nabi Adam, bân ummina kita Siti Hawa. Dhâri napa? Beliau diciptakan dhâri cellot, dhâri tana. Fa iyakun fi aslihim syarafun yufakhiruna bihi fattinu wal ma'u. Maka lamon bâbâ'ân nal-gandallaghi sè polana turunanna dârâ biru, engko' toronanna lal molja, engko' turunanna dârâ biru, dârâ konèng, dârâ coklat, bân samacem-macemma dârâ para rabu. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan kadhâng songar dengan pangkat yang kita miliki, polana turunanna orang sè berharga, toronanna orèng sè molja. Perlu diketahui, he manossa, ca'èpon Sayyidina Ali, "Fattinu wal ma'u," engkau diciptakan dari cellot bân air mani, air titis yang hina. Bilâ tapalang para rabu, bibiddhâ manossa kala ka bibiddhâ ajâm. Bibiddhâ ajâm tellor, bân-abân lagghu ghibâ sakalasa ka pasar Gheddugan. Tompes èbelli orèng para rabu. Mon ta' parcajâ, coba bibiddhâ manossa kala. Mani napa kalowar beddhi cangkèr, ghibâ ka pasar Gheddugan, mani, mani èjhuwâlâ. Makè sakonè'a orèng ta' kèra alèrèk para rabu, jit-jit sè mellèya para rabu. Dhâddhi nèka kaulâ bi' ajunan diciptakan dhâri tana. Dhâddhi kadhâng kaulâ bi' ajunan lebur dhâddhi mosona Allah. Ca'èpon Allah, "Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin." Apa ta' aromasa manossa jârèya bân sèngko' diciptakan dhâri air titis yang hina, yakni mani? Temmonè manossa jârèya dhâddhi moso sè nyata, odi' è alam dhunnya congka', sombong. Kaulâ bi' ajunan napa sè kasombonga? Mon ngabâs ka cobik kaulâ bi' ajunan ghi' sapopo sakalèyan, padâ dhâri tana para rabu. Ca'èpon Allah è dhâlem Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. "Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Tsumma khalaqnan nutfata 'alaqatan, fa khalaqnal 'alaqata mudghatan, fa khalaqnal mudghata 'idhama, fa kasawnal 'idhama lahma, tsumma ansya'nahu khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Tsumma innakum ba'da dzalika lamayyitun. Tsumma Tsumma innakum yaumal qiyamati tub'atsun. Ca'èpon Allah, "Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin." Demi ongghu-ongghu engko' nyèpta ka manossa dhâri saripati tana, dhâri tana kaulâ bi' ajunan diciptakan bân Allah, dhâri saripati tana murni kaulâ bi' ajunan dhâri cellot para rabu. Ca'èpon Allah, "Tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin." Kemudian tana jârèya, cellot jârèya bân sèngko' èpadhâddhi mani, ca'èpon Allah. Mani jârèya bân sèngko' èsabâ' neng è tempat sè koko, èsabâ' neng è tempat sè kowat, è ka'dimma para rabu neng è rahèm. Napa rahèm? Bâlâna adân. Ka'dimma bâlâna adân? Bâdâ neng è èbhu. Kemudian mani jârèya, ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, 40 arè atapa bân sèngko' èpadhâddhi dârâ kenthel. Terros 40 arè polè atapa bân sèngko' èpadhâddhi dhâghing kenthel. Kemudian dhâghing kenthel bân jârèya bân sèngko' èpadhâddhi tolang. Tolang jârèya bân sèngko', "Fakasaunal idhama lahma," bân sèngko' èsapo'è kalabân dhâghing. Kemudian setelah tolang jârèya èsapo'è dhâghing bân sèngko', "Tsumma ansya'nahu khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin." Kemudian tolang sè èbentuk dhâghing bân sèngko', èbentuk bân sèngko' kalabân kadhâddhiyân laèn. Temmo bâdâ sèrana, bâdâ socana, bâdâ kopèngnga, bâdâ èlongnga, bâdâ bibirra, bâdâ tanangnga, bâdâ sokona, lengkap para rabu. Lahèr ka alam dhunnya kaulâ bi' ajunan ta' ngèbâ ponapa. Kaulâ bi' ajunan lahèr abhângkang. Mè' bâdâ orèng gheddughân dhâri sogina, lahèr dhâri èbhuna langsung ngèbâ mobil Innova. Hu, mandhâna sal-sal dhi' nemmo'na para rabu. Ta' ngèbâ napa kaulâ bi' ajunan, lahèr dâlem kabâdâ'ân abhângkang. Terros manossa jârèya bân sèngko' èpatombu ca'èpon Allah, rambuddhâ terros tombu kan sakonè'. Sè ta' andi' ghighi bân sèngko' èpatombu ghighi, ghenna' bân ghâremma ca'èpon Allah. Saèngghâna kaulâ bi' ajunan nyaman adhâ'âr satè èsowel-sowel, bâdâ dhâghing èpathak-karatthak kobâsa para rabu. Omor 40, ghighi ghi' pagghun sekken para rabu, nyaman bâdâ karaobu' ngaratap, bâdâ satè èsowel-sowel. Tapè hati-hati para rabu, nalèkana kaulâ bi' ajunan ampon omor 60 taon dâ' attas, kaulâ bi' ajunan mon ngèkkè' satè, bânnè satèna sè èkennèng, tapè ghighina cekka' ka satèna. Sènga' para rabu, kaulâ bi' ajunan kadhâng sombongnga ketto para rabu, kaulâ bi' ajunan sombong odi' alam dhunnya, ètètèpè dhunnya sakejjhâ', dhu, takèr congka' bâ'-abâ'ân. Ca'èpon Allah, "Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama." Kabulâèpon Allah sè Maha Bellas, kabulâèpon Allah sè nèserran para rabu, ka'dinto nalèkana ajhâlân è bhumina Allah, ka'dinto sopan, andhep asor, tawadu', ta' sombong, ta' congka' para rabu. "Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama." Nalèkana bâdâ orèng menghujat abâ', orèng-orèng budhu menghina-hina abâ', maka kita ngoca', "Qalu salama," dhu, salamet bâ'-abâ'ân. Alhamdulillah, tatangghâ èberri' colo', abâ' Ghustè èberri' colo' jhughân, salamet colo' abdhina tinggal tèka' ca'-koca'an abdhina, abdhina senneng, nèka kabulâèpon Allah. Sopan è bhumina Allah, ta' congka', ta' sombong para rabu. Kaulâ bi' ajunan para rabu, pon kaulâ bi' ajunan korang nè'mat napa polè sè kakorang, ca'èpon Allah. "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat manakah lagi yang akan engkau dustakan, manusia? Sanapa majârâ nè'mat ka Allah? Mètong-mètong nè'matta Allah. Kaulâ bi' ajunan ta' kèra mendheng, ta' bisa kowat, ta' mampu menghitungnya. Ghighi sanapa majârâ? Bâdâ sèttong orèng, ghighina cothot è adâ', sarabbhâ ècapo' para rabu. Akhèrra entar ka dokter Doni Istata. Ka'dinto spesialis gigi. "Dok, berapa gigi palsu?" "Satu gigi para rabu 1,5 juta." Ghârem cothot, Dok. Berapa ghârem? Neng è ghârem, neng ghârem satu tanam 20 juta para rabu. Sanapa majârâ ka Allah kaulâ bi' ajunan? Sanapa majârâ ka Ghustè Allah? Nyaman kaulâ bi' ajunan tap-karatabhân kadhâng abâ' korang sokkorra ka Allah. Soro atundhu' ka Allah, tidak pernah bertakwa dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada masanya para rabu kaulâ bi' ajunan, omor 40 tegghep. Omor 40 soghâ ajhâlân. Hati-hati bilâ omor 65 taon dâttas. Ollè mennot, ollè mennot malekko' enga' odhâng para rabu. Sè anyama rambut ampon èghâghâri kembhângnga jhâmbhuwir. Ngapotè kabbhi towa para rabu. Mala kadhâng bâ'-abâ'ân ta' todus ka Allah, ta' ngangghuy katowana, ètanya'aghi bân tatangghâna, "Tè, kakè omor bârâmpa, Tè?" Jâwâbbhâ bârâmma, "Engko' mon ghulunganna sarong dâttas omor 65, tapè mon ghulunganna sarong dâ' bâbâ engko' ghi' omor 18 taon." Dhu, ambura, Ka'. Mon akowè katowa'anna jhâ' ghi' dâ-mangodâ, ma' ghi' ngako-ngako 18 taon dâ' bâbâ para rabu bâbâ sarong, jhâ' pon ka bârâ' ka tèmor pa'pong sè èkasandhing. Mèla dâri panèka para rabu ngèrèng abâ' patodus ka Allah, ca'èpon Allah, "He, orèng-orèng sè andi' obân, engko' todus ka obânna bâ'na. Engko' todus ka obânna bâ'na." Maka dâri jârèya ayo bâ'na patodus ka obânna kalabân obânna bâ'na jârèya. Bâ'na kodhu todus ka sèngko', ca'èpon Allah. Pangomoman, Pa', Bapa', Bu', Ibu, manabi kaulâ bi' ajunan rambut ampon viser sè ngamano' la bettè. Ampon ngapotè kabbhi para rabu. Pangomoman ka'dinto sekilas info dâ' ka ajunan. Ka'dinto adalah satu panggilan tak terjawab para rabu. Èmiskol bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian setelah kaulâ bi' ajunan, rambut ampon ngapotè kabbhi para rabu, sè anyama ghighi ngalotor, dâri ta' andi' ghighi èberri' ghighi bân Allah, kemudian ngol-ngol porè, rono'-rono' jumpo. Samponna ka'dinto ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tsumma innakum ba'da dzalika lamayyitun." Marè jârèya bâ'na mayyit manossa, bâ'na bhâkal matè manossa, bâ'na ta' kèra dhâddhi cangghâna alam, mastè kaulâ bi' ajunan matè para rabu, kaulâ bi' ajunan bhâkal èpaolo dhâjâ mèrèng bârâ'. "Wa idza hamalta ilal quburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu." Apabila engkau suatu saat memikul jenazah nojjhu dâ' ka alam kobhur, pangomoman perlu diketahui, bi annaka ba'daha mahmulu. Setelah engkau mikul, ta' kèra mèkola malolo. Setelah itu engkaulah yang akan dipikul. Manossa bhâkal mayyit matè. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Odi' sakencengnga bâ'na manossa. Ayo la kal-pokal odi' sakencengnga. Tapè fa innaka mayyitun. Di balik kehidupan ada kematian. Silahkan kaulâ bi' ajunan pon ta' osa asolat. Mon pon ta' asolada, silahkan kaulâ bi' ajunan ta' osa apowasa. Tapè sènga' di balik perbuatan amal dan dosa kita yang diperbuat, nanti ada pertanggungjawabannya. Kaulâ bi' ajunan kadhâng para rabu nakal bâbân. Soro asolat, ta' patè asolat kaulâ bi' ajunan. Èsoro apowasa pèra' ngala' neng dâ'-adâ'na bân di-budina. Bilâ apowasa ngala' dâ'-adâ'na, di-budina pèra' neng 2 arè apowasa. Bilâ ètanya'aghi, "Bârâmma, eh, ma' pèra' apowasa 2 arè?" Pas ngoca', "Kan jârèya pèra' la ma'na pètra, yâ, pon para rabu." Sènga' paghi' bilâ ètono' è naraka, ngaresseng karè kastana sè ngoca'-ngoca' la ma'na pètra para rabu. Allah, jhâ' kadhâng kaulâ bi' ajunan pèra' sabulân bhenteng èpakon apowasa pon manossa panèka bânnya' sè dhâddhi jin saparo. Ma' ngoca' jin saparo, maso' ka dâlem bârung sokona sè ètangalè, saparo dâ' attas sè ètangalè, kan berarti manossa campor jin para rabu. Nakal bâ'-abâ'ân, sènga' para rabu, kaulâ bi' ajunan ada kematian. Setelah mati kaulâ bi' ajunan dibaringkan olo dhâjâ mèrèng bârâ', bâdâ di Baitul Wahda, bengko bi'-dhibi'ân, Baitul Zulma, bengko sè petteng para rabu. Kaulâ bi' ajunan mon ta' bânnya' amalla, bhâkal rèng-cerrèngan, kaulâ bi' ajunan bhâkal sè matè ka'dinto kasta. Orèng matè ka'dinto tidak ubahnya seperti orang yang bermimpi. Kadhiyâ orèng amèmpè, kadhi napa kaulâ bi' ajunan mon amèmpè? Erro ngalèlèng, katonna abâ' ètabâng patè', ètabâng macan, ètabâng malèng, saèngghâna kaulâ bi' ajunan ngangsor, ngelbâk. Setelah ngèdhing kaulâ bi' ajunan mella' asokkor, "Alhamdulillah, ternyata engko' pèra' amèmpè, yâ, ta' ètabâng macan, engko' ta' èkèkkè' macan, ternyata pèra' engko' mimpi buruk." Orèng matè para rabu ca'èpon è dhâlem kètab, sapanèka jhughân para rabu. Kadhiyâ orèng sè amèmpè. Kadhi napa? Erroh ka'dinto lèng-ngalèlèng ka'dinto para rabu, mayyit teppa' èpandi'i nangalè ka'dinto errohna. Dhu, engko' amèmpè matè, engko' èpandi'i. Marè èpandi'i engko' èbundu'. Setelah èbundu' engko' èpèkol. Èpèkol pas èsabâ' èletta'kan è liang lahat ka alam kobhur. Setelah ka'dinto para rabu, kemudian ka'dinto ètalkèn bân kèyaè. Setelah sè ngater pèttong dhingdhek palèman para rabu, erroh ka'dinto èpabâli polè ka mayyit, saèngghâna mayyit ka'dinto odi'. Pas ngèdhing mayyit, ngoca' sè mayyit, sè romasa'anna mèmpè matè, "Alhamdulillah. Ternyata engko' pèra' mèmpè matè, yâ engko' odi', yâ. Ternyata engko' pèra' mèmpè matè, alhamdulillah, engko' mimpi buruk, engko' amèmpè matè, èghâghâp bhâdhânna. Bâh, dâ'emma kalambhi engko'? Èghâghâp dâ'emma salebbâr engko'? Atolè ka kanan petteng, atolè ka kacèr petteng para rabu èghâghâp. Allah, ma' abdhina kalambhi labun, Ghustè, ternyata abdhina matè ongghu. Ternyata dân kaulâ ta' amèmpè matè, matè ongghu." Akhèrra mayyit sè ta' bânnya' bekal takwa dâ' ajunanèpon Allah. Rèng-cerrèngan memanggil orang-orang terdekatnya para rabu. "Pa', Embu', tarètan, bâdâ dimma bâ'na kabbhi? Engko' satèya la karem bâdâ neng tempat manca, karè mènta pertolongan para rabu." Lantas setelah kita mati para rabu, manakala kita tidak banyak-banyak takwana ka Allah, tak berbekal takwa ka Allah, siapa yang akan mengangkis kesalahan-kesalahan dan dosa-dosa yang kita berbuat para rabu? Tadâ' laèn kaulâ bi' ajunan karè rep-ngarep dâri na' poto, du'ana na' poto ka'dinto para rabu. Karna kaulâ bi' ajunan manabi andi' na' poto sè bhâghus, kalabân soghi, kalabân amal baik, lama-kelamaan rèng towa sè bânnya' dusana èangkès sèksa'anna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyata kaulâ bi' ajunan para rabu, ketika mati ka'dinto mayyit menyesal nalèkana ta' bânnya' amalla. Manossa, mon matè ta' cokop matè, cokop è kobhurân, ta' cokop para rabu. Mon kèbân matè, embi' matè, sapè matè para rabu, èkobhurraghi wis, èpendhem selesai. Mon kèbân tadâ' urusanna. Manossa bilâ matè è kobhurân, marè ètanya'aghi bâdâ sèksa kobhur, bâdâ kalanjutanna polè. Ca'èpon Allah, "Tsumma innakum yaumal qiyamati tub'atsun." Marè ghânèka èangka' dâri kobhur manossa, èpaodi' polè para rabu di padang mahsyar. Kaulâ bi' ajunan paghi' akan alayar, tampil amalla kaulâ bi' ajunan. Paghi' neng è padang mahsyar, tidak ada pengadilan yang palsu. Kaulâ bi' ajunan ta' bisa èsulap paghi'. Dhâddhi sateppong ngabbher, ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Sapa orèng alako kabhâghusân sateppong ngabbher paghi' akan tampil. Kaulâ bi' ajunan bhâkal nangalè dâ' ka amalla kaulâ bi' ajunan. "Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Sapa orèng sè alako jhubâ' sateppong ngabbher, kajhubâ'ân yang kita lakukan akan tampil paghi', ètangalè paghi' è ajunanèpon Allah. Mangka dâri panèka para rabu, ngèrèng bâ'-abâ'ân ka'dinto pabânnya' bekkal takwanya ka Allah. Pabânnya' kaulâ bi' ajunan solatta, mon terro kaulâ bi' ajunan salamet è kobhurânna, luas sejauh mata memandang para rabu, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad lakonè empa' macem. Sè partama, al-muhafadzatu 'alas shalah, jâgâ solat pateppa' bâktona. Sè nomer duwâ', qiraatul Qur'an, pabânnya' maos Al-Qur'an. Nomer tello', kasratus shadaqah, pabânnya' asadaqah. Pas sè nomer empa', kasratut tasbih, pabânnya' tasbih. Dengan empat amal ka'dinto para rabu, kita akan jembhâr è kobhurânna. Kaulâ bi' ajunan kobhurânna akan menjadi kobhurân raudhatun min riyadil jinan, dhâddhi pon-kebbhunan sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pabânnya' amaliyâ sodaqoh para rabu, bâgi ka orèng fakir, santunè ana' yatim, jhughâ parèngaghi ka ghuru-ghuru ngajhi kita sè mateppa' rohani, batinna kaulâ bi' bi' ajunan, sè makennal abâ' ka Allah, sè makennal abâ' ka hokom syariat-syariat aghâma Islam. Jhâ' sakènga tadâ' ghuru ngajhi para rabu, maka yèktèna kaulâ bi' ajunan ta' kèra kennal dâ' ajunanèpon Allah. "Walaulal murabbi ma araftu rabbi." Jhâ' sènga tadâ' ghuru sè nontonnaghi abâ' dâ' ka Ghustè Allah, maka yèktèna kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ta' kèra kennal dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kita pasemma' ka orèng soleh, pasemma' ka orèng-orèng bhâghus para rabu, agar supaya kaulâ bi' ajunan paghi' ollè syafa'atta orèng bhâghus. Karna ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, paghi' yang akan memberikan syafaat dâ' ka kita para rabu, èngghi panèka ada tiga golongan para rabu. Pasèra? Sè partama para anbiya, nomer dua para rabu syuhada, orèng-orèng sè matè syahid, pas sè nomer tello' ulama, orèng-orèng sè èlmo, orèng-orèng sè soleh. Pasemma' ka orèng soleh, maka kaulâ bi' ajunan bhâkal èparèngè syafa'at para rabu. Imamuna Imam Syafi'i adhâbu, "Uhibbus shalihina wa lastu fihim." Kaulâ senneng ka orèng-orèng soleh, padahal kaulâ ta' tamaso' dâri orèng soleh. "La'alli an anala bihim syafa'ah." Pola-pola kaulâ paghi' ka'dinto ca'èpon Imam Syafi'i ngaollè syafa'at dâri orèng soleh. Kurang soleh ka Imam Syafi'i, tapè beliau ghi' ta' ngako soleh. Terro paghi' èpapolonga bân orèng-orèng soleh. Nèka permohonannya Imam Syafi'i para rabu. Nabi Yusuf alaihissalam diceritakan dalam Al-Qur'an. Nabi Yusuf ka'dinto ahsanal qasas, palèng bhâghussa carèta, sampè' dalam Al-Qur'an diabadikan bân Allah. Napa permintaanna Nabi Yusuf alaihissalam? "Tawaffani musliman wa alhiqni bis shalihin." Pamatèyaghi abdhina, ya Allah, dâlem kabâdâ'ân Islam. Pamatèyaghi abdhina dâlem nyango Islam, ya Allah. "Wa alhiqni bis shalihin." Bân abdhina pakompollaghi paghi' bân orèng-orèng soleh. Akankah masih belum solehkah Nabi Yusuf? Beliau soleh, tapè terro èpakompola bân orèng-orèng soleh. Nabi Ibrahim dalam Al-Qur'an diabadikan mohon ka Allah, "Rabbi habli minas shalihin." Papolongaghi abdhina, ya Allah, dengan orang-orang yang soleh. Nabi Yusuf terro èpapolonga bân orèng soleh. Nabi Ibrahim terro èpapolonga bân orèng soleh. Imam Syafi'i terro èpapolonga bân orèng soleh. Sayang seribu sayang, kaulâ bi' ajunan para rabu, ta' onèng kadhâng ka arghâna orèng soleh. Sayang seribu sayang, kadhâng kaulâ bi' ajunan ta' bisa menghormati orèng-orèng sè soleh, para ghuru, ulama, orèng-orèng sè mapan, sè bhâghus, para rabu. Sampè' Kanjeng Nabi Muhammad menggolongkan empat keuntungan, tamaso' orèng sè ontong, para rabu, manakala ommat jârèya andi' empa' macem. Ponapa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Arba'un min sa'adatil mar'i," empa' tamaso' kaontonganna sèttong orèng. Sè partama, "An takuna zaujatuhu shalihatan." Raji-rajina kaulâ bi' ajunan soleha. Bilâ soleha mapan ka bâ'-abâ'ân, maka bâ'-abâ'ân ontong. Ketika rèng binè' ampon soleha, para rabu, maka akan tumbuh yang nomor dua keuntungan. "Wa auladuhu abroron." Na' potona ghus-bhâghus kabbhi. Mon terro kaulâ bi' ajunan andi' ana' poto bhâghus, kuncina bâdâ neng è rèng binè'. Karna rèng binè' yang akan mencetak insanun kamil. Sè nyèta'a manossa, para rabu, rèng binè'. Keramik mon panyèta'anna bincè, mastè ollèna bincè. Jangan harap keramik panyèta'anna bincè ollèna tarèk. Padâ bu-ibu yang akan mencetak manusia, yang akan mencetak insanun kamil. Ketika rèng binè' sudah tidak lurus, tidak soleha, lebur nyakè'è, langka ka sè lakè', bângal ka sè lakè', jangan harap yang dicetak putra-putri kita akan menjadi putra-putri yang soleh dan soleha. Ka'dinto keuntungan yang nomor dua. Kemudian beralih keuntungan yang nomor tiga, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa khulata'uhu sholihin, wa khulata'uhu sholihin." Pol-kompolla kaulâ bi' ajunan apol-kompol bân orèng soleh, apolong bân orèng bhâghus. Kaulâ bi' ajunan mon apolong bân para kèyaè, apolong bân orèng-orèng soleh, apolong bân ulama, maka kita akan dimuliakan bân Allah. "Man asyaral asyrafa sara musyarrafa, wa mu'asyirul indali ghairu musyarrafi." Sapa orèng sè apolong bân orèng-orèng sè bhâghus, apolong bân orèng-orèng sè molja, apolong bân ulama, apolong bân kèyaè, bân orèng-orèng soleh, maka odi'na ka'dinto akan dimuliakan bân Allah. Mon andi' pottra èpapolong bân kèyaè, pessa-pessa èolok bhindhârâ, ka'emma'a bhindhârâ. Palèng tèngghi mon èpawolong bân kèyaè nolar, èolok ustad. Saèngghâna kita bilâ manggil nyarathat, jhâlân that, nyamana that carathadhân para rabu. Wa mu'asyirul andhali ghairu musyarrafi, sapa apolong bân orèng-orèng sè rendhâ'ân, sè mora'an apolong bân bhâjingan, 27 kalè 29, maka kaodi'ânna kaulâ bi' ajunan tidak akan pernah dimuliakan bân Allah. Ama taral jildal haqira mubajjala bil latsmi lamma shara jildal mushafi. Napa ta' ngolatè kaulâ bi' ajunan dâ' ka kolè' sè hina, kolè'na embi', kolè'na sapè sè hina, mubajjala panèka èmoljâ'aghi bân Allah, bil latsmi kalabân èsèyom, lamma shara jildal mushafi. Samangsana kolè' ghellâ' teppa' mèlè kanca, akanca kolè'na Al-Qur'an. Maka kolè' sanajjân sè hina, kolè'na embi' bân sapè hina, mon teppa' akanca Al-Qur'an, selamanya ka'dinto èmoljâ'aghi bân Allah. Bilâ marè ngajhi, shadaqallahul azim. Èkeccot kolè', èsèyom kolè', dhu cè' moljâna kolè'. Anapa? Karna kolè' teppa' long-polongnga apolong bân Al-Qur'an. Sapè bilâ tapalang para rabu, kolè' lopot mèlè kanca, akanca ghendhâng èper-tamper monè ghellâ' para rabu. Mandhâ'na pelles sè anyama kolè'. Kolè' akanca sandal, bhâkal dhâddhi sandal kolè'. Akanca sepatu, bhâkal dhâddhi sepatu kolè', para rabu. Maka kaulâ bi' ajunan panèka selamanya kolè' mon akanca sandal èdiddhâ'-diddhâ', para rabu. Dhâddhi mèla dhâri panèka ngèrèng kaulâ bi' ajunan palebur akompol bân orèng soleh, akompol bân olama, ghân ngabâsi salèrana orèng alèm èghânjhâr. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, "An-nadhru ila wajhil alim ibadatun." Ngabâs ka salèrana olama, ngabâs ka salèrana orèng soleh, orèng alèm èghânjhâr ibadah. Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu, "Man nadhara ila wajhi alimin nadhratan fa fariha bihi." Sapa orèng ngabâsi salèrana olama, orèng alèm kalabân saabâsan, pas bhunga dengan abâsan ghellâ', khalaqallahu tabaraka wa ta'ala min tilkan nadhrah wal farah malakan yastaghfirullaha li shahibihi ila yaumil qiyamah. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala dari setiap pandangan, satu kali pandangan ka ulama, bân Allah diciptakan malaèkat. Sè tugassa malaèkat ka'dinto nyo'onnaghi sapora dâ' ka orèng sè andi' pandangan ka orèng alèm. Molaè bilâ? Molaè sejjhâ' momandang ka orèng alèm sampè' paghi' ka dina kiamat. Semakin kita banyak nyabis ka orèng soleh, semakin banyak memandang orang-orang alim, semakin banyaklah pulalah malaikat yang kita miliki yang akan mendoakan bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ paghi' sampè' dina kiamat, para rabu. Rogi kaulâ bi' ajunan manabi ta' semma' ka orèng soleh, ka ulama, ka para kiyaè, langkong-langkong sampè' amoso dâ' ka ulama, para rabu. Pas keuntungan yang terakhir, yang nomor empat, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, "Wa ayyakuna rizquhu fi baladihi." Rizkina bâdâ neng è dhisana dhibi'. Artèna bâ'-abâ'ân ta' sampè' sang-tasangsang nyarè rizki, para rabu. Sè kadhâng kaulâ bi' ajunan sè èsarè pèra' sapèrèng. Ternyata napa sè èsarè? Tambâna, para rabu. Mangka dhâri panèka ngèrèng bâ'-abâ'ân jhâ' sampè' terpengaruh kalabân hawa napso, jhâ' sampè' dikendalikan hawa napso, saèngghâna abâ' lebur ghâllu parana ka dhunnya, sedangkan orèng sè cinta parana ka dhunnya, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin," cinta akan dunia, senneng akan dhunnya, na parana ghâllu ka dhunnya ka'dinto bhungka dhâri sadhâjâ kasala'an, para rabu. Malar mandhâr kaulâ bi' ajunan sadhâjâna ka'dinto èparèngana salamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr empa' kauntungan ka'dinto kita raih bersama, èkaollè sareng dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Saèngghâna panyo'on pangarep kaulâ bi' ajunan sadhâjâ kalabân amal-amal sè bhuru yang kita lakukan, para rabu, kita tembus paghi' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr para rabu kaulâ bi' ajunan ta' posanga palèmana ka compo'na dhibi'. È ka'dimma compo'na kaulâ bi' ajunan molaè lambâ'? Èngghi ka'dinto è sowarghâ, para rabu. Nalèkana Nabbhi Adam ka'dinto ètondhung bân Allah, "Adam, ihbitu minha jami'a." Kalowar bâ'na, ta' Adam, toron bâ'na kabbhi, Adam, dhâri sowarghâ, bâ'na kabbhi toron dhâri sowarghâ, ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal para rabu, di waktu itu manusia dâduwâ' pèra' Nabbhi Adam bân Siti Hawa. Anapa Allah ma' asandherraghi lafat jama'? Sè èojâ berarti bânnya' para rabu bân Allah. Sè ètondhung dhâri sowarghâ bânnya'. Ihbitu. Allah adhâbu, "Kalowar bâ'na kabbhi Adam dhâri sowarghâ rèya nojjhu ka dhunnya." Ternyata para rabu dhân tafsir ètèngghu, ka'dinto kalowar bâ'na Adam bân binèna bâ'na Hawa bân na' poto sè èghândhu' neng è ghârdhungnga bâ'na sè ghi' dhâddhi mannè kalowar dhâri sowarghâ. Dhâddhi romana kaulâ bi' ajunan para rabu lambâ' è sowarghâ ka'dinto. Malar mandhâr ta' posanga palèmana ka compo'na dhibi' è sowarghâ. Malar mandhâr kaulâ bi' ajunan ollèya pètodhuna Allah, ollèya taufik pètodhu hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa malaksanakan kebaikan, bisa alako kabhâghusân, saèngghâna kaulâ bi' ajunan ketika selalu alako kebaikan para rabu, rahmatta Allah, panganèser Allah, bârâssa Allah, semma' dâ' ka orèng-orèng sè alako bhâghus para rabu, saèngghâna dengan kebaikan kita bisa mengantarkan kita nojjhu dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, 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 ya rabbal alamin. Ajunan sadhâjâ para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, malar mandhâr pangantan sè kaduwâ Dur Ahmad Jailani ka'dinto sareng Hasanatul Jannah dhâddhiyâ jhudhu baris fid dini wad dunya wal akhirah. Dhâddhiyâ jhudhu sè akadhiyâ nahkoda kapal yang selalu seiring bersama dengan navigatornya dalam mengarungi bahtera kehidupan rumah tangga, seiring bersama saèngghâna terwujudlah cita-cita baiti jannati, rumahku adalah surgaku. È bingkèng bulân, è bingkèng taon, è nalèkana èparèngè sèttong amanah bân Allah sè aropa na' poto, malar mandhâr dhâddhiyâ na' poto soleh, soleha, sè aghuna dâ' ka bhângsa, aghuna dâ' ka naghârâ, langkong-langkong aghuna dâ' ka aghâmaèpon, bân bisa bermanfaat dâ' ka rèng seppo duwâ'na è dhunnya mèla kantos nojjhu dâ' ka alam akhèrat. Amin, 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 ya rabbal alamin. Ajunan sadhâjâ para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ampon sajjhâm lebbi para rabu, mungkin ka'dinto sè bisa èsampayaghi bhâdhân kaulâ atas sadhâjâ kacangkolangan ator, pamator sè korang nyampornaaghi dâ' ka pangghâliyân ajunan sadhâjâ. Bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Wabillahi taufik wal hidayah, war ridha wal inayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يفوق حمد الحامدين، حمدا يكون رضا ومرضيا عند رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ألف بين نور أحمد جيلاني وحسنة الجنة كما ألفت بين آدم وحواء، وألف بينهما كما ألفت بين إبراهيم وسارة، وألف بينهما كما ألفت بين يوسف وزليخا، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى، واكفهما مؤنة الدنيا والآخرة. اللهم بارك لهما في عمرهما، اللهم بارك لهما في رزقهما، اللهم بارك لهما في معيشتهما، اللهم بارك لهما في أولادهما برحمتك وجودك وكرمك وفضلك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت العليم بذنوبنا فاغفرها، وأنت العليم بعيوبنا فاسترها، وأنت العليم بأمراضنا وأسقامنا فاشفها، وأنت العليم بحاجاتنا فاقضها، وأنت العليم بما في ضميرنا فاقدر لنا الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم خفف عنا ثقل الأوزار وارزقنا عيشة الأبرار واكفنا واصرف عنا شر الأشرار وأعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا حليم يا جبار يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا وتلاميذنا من أهل العلم والبر والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل والشر والضير، إنك على كل شيء قدير. بحق ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. a'yun, waj'alna lil muttaqina imama. Wa bihaqqi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna bisirril Fatihah.